komi kila ma fo ala kumo kono ko kasikulo nga jako bondiji adu yalo kila nama men fo bo ka fo moyo ka fo ko jako bondiji abe ko yala bake yo ni atara fana mosi muraja ake ka jube kendeke fo ayi fengol men fo comme ate fana titinela jako bije ba fo jako tije inshallah ado bije ni ala be ngote tani molla inshallah so jube mais right now non to ma nta kafunola ni fengo men kila ko ngi jako bondi sene fengol men gata manoti men gata nyoti yani men gata tamaroti ila akhirih nyambo fana kazalika katu wolu be mu bukhul wolu be jako mandaraje nyambo ni patato wolu be katinyale ko fana hani ko ka fo jako bije yo ko yalo ala taala ya fo dula doto al milh komini mba falina nyonna ni atara moye ishandi nyonda be kala ribati me ka fo jako be ko fana njatoto maw fana je fo ni ngo fana njube kende so kisi kende inshallah yo usas nin kuma kam da ko ngo bundale soto jako la karoto inshallah mbadi ngon nin kuma be danna nala jenna jako do njikita nga do mandingo mil non je ngo nyinen kale bari hanika bi al nyinen karo keno ni ngata wata wata ngala no yele isa jako ngal la fa fendo senen la je aso senen la je selam bita bunda min to do ngam tawhidote kadu ko tawhidom bunda te mi alon ko bunda balem andu muslimo muslime ni ngatra ete ko ibe muslimi san san kono ila tawhido nyanta beti ala ba wa kamal usas ni ko tawhido logo wiyan akoro medi arab kodo التوحيد يكافل من اعظم الطاعات واساسها هو افراد الله بالعباده التوحيد ولم على بتو ورمان بات على فونداسيون ولم كالا وتلا درون بتو ولا كتم التوحيد ها دينو يا فسد ولا اعظم الطاعات ولم على بتو ورمان بات واساسها ولم على بتو فون ولا فونداسيون وتي akoto fango ifradullahi bil ibada kala utala dorombato sain tawhido niyo fala karodo ate bundal be nyaadile ala bundal siyata katu lalimu dolu ko sain lalimol ye tawhido tala kata fo sidula saba wala sidula nani ye ka fo tawhidur rububiyya e tawhidul uluhiyya wa tawhidur rububiyya wa tawhidul asma was sifat توحيد الألوهية ولكتم لا معبود بحق في هذا الكون إلا الله كاتو باتفيمو سياتا لي مولوكا من باتو أسياتا دولوكا تيلو باتو دولوكا كابورو باتو دولوكا كارو باتو كاتو كابورو باتو مونتي نيناتي إلا حاجو ساتا كابورو يدرم يالو ندالا لا بلاسوتو يا باتو o be bato mu anke tonyati ala bato dorone mu tonyati rububiyya o koromene okay tawhid rububiyya wala kotum allah rabb kulli shay allah rabbuna han kafirul fam wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulanna allah tawhid rububiyya koni han kafirul fam son tawmale ko allah taala le tamu fengu mu mebet ako katu ni kafirul fam nyininka jomale samuru ulo dada ta fola fa malem ata fola ba malem aba fola la lenyil bedada yo tawhid rububiyya o mushkila man warabak me tawhid uluhiyya ka fola ma abuda bi haqqin illa allah yo wole la mushkila siyata dole bi jaha nte ka fendo batu pura sin shutendi alala li yukharribuna ila allah bolu mu me be manke tonyati ala dorom tawhidul uluhiyya wole mu kala tala dorom batu ka kiliyanda ala batu ka kilibante ala batu kono okay man kamo bole no mabake nin ko mun yani fendo batu do atela batu tinyata ni ate batu ye fendo la kan dorom ila batu mu me be tata tinyata sila ni ngata ka ala dunyoni ni ka fendo faran dunyoni ni do yo yalo arabu kangoto wawul atf ikafu ma wawul atf anin nyindo ani summa koto manke kilindi summa wala koto min darabu kangoto intela yin ko make na joto summa koto min darabu kangoto insha Allah summa insha fulan insha Allah wa fulan wolu fulo imanke kilindi mo manika counter manika counter ha o fo manika counter manika counter ni ko ni ala sonta o kola ni kari sonta o manke kasiti me ni ko ala ni kari sonta yi kanya ala ni kala ala ni kari ni ala ni kari sonta ni yo fodorom abi komi arabu kangoto yolu fulo be kanyandile ibaje la ko min hanni kari man so ala ta keno la foy fulo be le so nyon nin ko ma be ta ka foko ala ta kola kari
wala to ni atara fere tije kila ya fola nyama ni atara fere tije lefta kari to natila isafo summa ala ta kola o kola kari fana hay safo wo nyama me kana fo ala nin kari ala kila isofo ati Allah wa ati rasula ka to ala fa wala yofo ni ala nin kila sonda afana ala nin kila sonda wala mkuoti mi ka siata jang ni ala nin kila sonda mbe kila ngana kila la fa woto kat ala la dunyo nala lafta ko mengela dafin wo dafin kana lo ndala la place woto kani ala kanyandi hani kila fa mo mukila ti sallallahu alaihi wasallam ala taala bukala fi ya lo ndala place woto kila fa mo bukala fi wala fana ya lo ndala la place woto sila ka fengo do barako nyene mathalan ka foko nyi kari horomoto kila ni saibul horomoto alquran horomoto kaw fo wo be nyaadi hurumat yal horomo mola horomo sala horomo kan isi mola horomo kanta bo lale mu dolu biji diamu taw fananto mi dale mu dolu man kasikije lale mu dolu biji komi kafo bi hurmatul quran wa bi hurmatir rasul wa barakatur rasul dolu kafo ila diamu kono lale mu dolu fanam biji buka so yofo kila la horomo biji mbengalo ne a wartale bake kato al horomo wala la takila la mantongol kan niya jalaw tala ko kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ako kila la mantongol ndelle fi seta mantongol bet ibaje la kila la fasamantele lata kanja me diamo kono nsafo doro ni ala tala sonta men kana mo kotel la ala ka kani ala kanyandi si duwa ono nyama wala betiyata okay kay ke kale bo siata bak saje kala la gan kale kare la barke kari nyimbe kala barke kari nyimbe kala wasifal dum o fanan kumo kono amambete molu ba fole le diamo kono katu kila ko man kan halifan falyahlif billahi aw liyasmut ni lafta pour ka kali ibe kali la Allah taala doronela ni atre man pare pour ka kali Allah taala doronna ikana kali dafe ngoten amunta ni kali dafe ngoten yo fana lo ndala la lo dolaleto fana mu hakili tubalet kafo barke fulan walla barke sirinkari walla barke yaay walla papa wolu mume be moma nyana kalila wolula ni be kalila doron ibe kalila Allah taala doronela kila yole fo ni man kalila Allah taala dorona doro iside anim fana ka jongo tentu yalla ni mo ku kendo ke apeta ya tentu bar yeddo mo ko fay kuno fay ko he santa sering fulan wala fa ko yemi kuno fa don yedda ka fa alhamdulillah rabbil alamin ko santa ngambani fa tentu wodu ngo wo yami daw ni yo bula tawhidu uluhiyya kono abeti nyaro kala fa nyaro kala abeti nyaro kala ka tu kila ko sallallahu alaihi wasallam sum ala telefon ya fa alquran ko summa la tusaluna yawma izin anin naim nemo won nema ni ala tala yake hadama dingoye ala lafte ya te fa wala jey on nemo ko ya moy sai sa fono janni ba fola kino diata ka la domoro diata afo alhamdulillah ka to ala tala le harjo kino la me yadomo yo isi ala tentu folo o kola ni atra mo me nga domoro dila iso fana isa fa ko nimbara ka to kila yo fana fola diamo kono o man sana ilaykum ma'rufan fa kafi'uhu ni mo me nga bete yakiye afa ko nimbara manke kasiti membuka fo mole membuka fo mole ko inimbara abuka fala fana ko inimbara ni moy bete yaki islamu la shara ngo fango to kila la hadisolem at least ifana sa fo no ko inimbara abarka ala mijo e bara beto benken ha bot ni do moroke walla e jiwo min walla ko no fata inyanta fo la le doron alhamdulillah alhamdulillah allazi at'amani wa asqani ala menga domoro dina jiwo dina usas nin kuma xam wato ben jam fakane sinata kuna sudande saraf le kan do wande janne bita inshallah teb alhamdulillah maremu le ngodiga mun mani kamma tawhidul uluhiyya ado tawhidur rububiyya ado tawhidul asma was sifat tawhidul uluhiyya awre gani hibe batu ho sunta no ngana batu to munya gani ganda Allah matte mbane kotti parce que bati ho gabu jenon so ngi batta tawhidur rububiyya Allah rabbu kulli shay Allah ho sukaman kam poto nyeri kamani Allah nyam poto nyeri kamani Allah tawhidul asma wa sifat Allah togonu umma sura khiriti Allah togonu Allah arrahman arrahim al-latif otinat abdurrahman abdurrahim abdul latif Allah togo ona bana ganka ko togonundi o tawhidus sifat
alla makan kutonu na bana ganka walla makan kutonu ho su makan kutonu da bana